السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على أبي القاسم الأمين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين، para al-habaib al-ajillah, syiban, orang-orang tua kami daripada kalangan habaib wal masyayikh, juga yang hadir pada malam hari ini, bil khusus guru kita Al-Habib Mustafa bin Abdul Wahhab Al-Haddad, juga guru kita bersama Al-Ustaz Al-Sayyid Baqir bin Harun Al-Qadri, dan juga tuan-tuan guru yang hadir pada malam hari ini, orang-orang tua, tokoh masyarakat, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, yang kesemuanya insyaAllah dirahmati dan diberkahi selalu oleh Allah Ta'ala, amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah, ingin saya cerita sedikit tentang ayat yang selalu sentiasa kita baca. Setiap kali kita membaca maulid, ada ayat yang sentiasa menjadi pembukaan di dalam pembacaan maulid itu, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yang maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini ingin memperkenalkan kepada kita, ingin mengajak manusia-manusia yang mungkin saat itu lalai atau saat ini lalai, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dengan maha baiknya, dengan keutamaan dan kedermawanan yang Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada umat manusia, Allah hantar seseorang insan. Allah tak pilih makhluk ini daripada bangsa jin ataupun bangsa malaikat selain bangsa manusia. Simpel, sehingga jangan sampai ada orang yang berkata ketika Allah perintahkan ikut daripada utusanku, ketika daripada bangsa malaikat atau bangsa yang lain, bukan daripada bangsa manusia. Boleh jadi orang itu berkata, ya Allah, malaikat ini atau jin, manusia, makhluk-makhluk selain manusia ini, Allah, mereka ini tak sama dengan kami. Nasihat yang mereka berikan kepada kami, kata-kata sabar yang mereka senantiasa sampaikan kepada kami, belum tentu mereka dapat jalani kehidupan sebagaimana manusia menjalaninya. Sehingga Allah pilih seorang Rasul daripada manusia itu sendiri. Ini yang pertama. Allah Subhanahu wa ta'ala ingin jelaskan apa yang menjadi fikiran, beban yang senantiasa dibawa oleh utusan yang mulia ini. Azizun 'alaihi ma 'anittum. Ini menjadi pesan ketika ulama-ulama membaca ayat ini, agar kita yang hadir di tempat ini faham betul apa yang mungkin kita dengar daripada ceramah, daripada hadis, daripada nasihat, daripada Al-Quran, apa-apa yang baik di dalam majlis ini, atau yang kita fahami daripada kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesemuanya itu merupakan pelajaran atas apa? Ma'anittum. Kalian yang merasa penat, kalian yang merasa terbeban dengan syariat-syariat yang Allah Subhanahu wa taala bebankan kepada kalian. Tentulah di dalam syariat itu sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala tuntut kepada kita. Ulama mengatakan pasti ada masyaqqah, ada talab fihi taklif, ada masyaqqah. Taklif itu tidak dibebankan sesuatu kepada manusia, melainkan Allah Subhanahu wa taala bebankan sesuatu yang ada kepenatan dan kesulitan di dalam menjalankan perkara itu. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ingin menyampaikan kepada kita, kalau kalian merasa sulit, bukan diri kalian saja yang memikirkan bagaimana penatnya menjalankan aturan Allah,
Tetapi ada insan yang sebelum kalian mengenal dirinya, jauh sebelum kalian dilahirkan oleh Allah Ta'ala di muka bumi ini, manusia ini telah berpikir sedaya upaya bagaimana nanti umatku di akhir zaman nanti. Umat-umat yang mungkin tidak dapat hidayah langsung dari lisan mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga tidak satupun daripada ajaran, doa, perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang Allah asingkan daripada maslahatnya umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak satupun di dalam doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam hadis Sayyidatuna Aisyah duduk dengan Nabi. Ketika nampak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tengah dalam keadaan tenang, gembira hatinya, Nabi SAW didatangi oleh Sayyidatuna Aisyah dan mengatakan, ya Rasulullah, ud'ullah li. Ya Rasulullah, tolong doakan hamba ya Rasulullah kepada Allah Ta'ala. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan doanya, ya Allah, Allahumma gfir li Aisyah. Ya Allah, ampunilah Aisyah. Ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhara. Apa-apa yang telah lampau daripada dosanya dan apa-apa yang akan datang, semoga engkau ampuni daripada dosanya. Wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ada yang nampak daripada perbuatan silatnya atau yang ia rahasiakan yang tidak dia tampakkan kepada orang lain, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuninya. Kemudian Sayyidatuna Aisyah mengatakan, ketika saya mendengar doa daripada Rasulullah, merupakan doa yang betul-betul menggembirakan seorang istri perempuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seorang yang betul-betul mukminah. Dikatakan saya ternampak gembira di hadapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seakan-akan hendak lompat di hadapan Nabi. Ketika Rasulullah SAW mengatakan, ayasurruki doa ya Rasulullah, ya Aisyah, apakah kamu gembira dengan doa yang saya ucapkan ini wahai Aisyah? Aisyah mengatakan, naam ya Rasulullah, tentulah. Siapa yang tak gembira dengan seseorang yang didoakan oleh insan yang tidak pernah ditolak doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, inilah doa yang sama yang setiap kali selepas daripada saya sholat, saya doakan untuk mereka umatku, yaitu umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sifatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai sifat yang amat haris, dikatakan rakus. Betapa gigih dan semangatnya, setiap ada kebaikan dia tanyakan umatnya mampu tidak untuk melakukan perkara ini ataukah tidak. Setiap ada satu perkara yang dia takut menjadi beban kepada umatnya, terus minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala jangan jadikan kefarduan di atas umatnya. Salat tarawih setiap malam, Nabi SAW suruh sahabat salat di rumah masing-masing, bukan karena itu tak sunnah untuk lakukan jamaah, tetapi Nabi takut kalau mereka lakukan tiap hari bersama Nabi, Allah bebankan kepada mereka, lantas akan menjadi sesuatu beban yang memberatkan kepada mereka. Siwak, Nabi SAW katakan mengetahui betapa besar pahalanya ketika orang hendak pergi ke dalam setiap salat. Nabi SAW katakan, saya takut, saya ini kalau tak fikirkan perkara ini dapat membebankan umatku, misalnya saya dah perintahkan setiap kali salat mereka wajib membawa siwak. Setiap segala sesuatu di dalam syariat Nabi SAW, Rasulullah SAW fikirkan, umat saya ini mampu tak jalankan daripada syariat Nabi SAW. Maka ulama mengatakan bahwa nasihat daripada Rasulullah merupakan nasihat yang kita lihat seumpama seorang ayahanda yang memberikan nasihat kepada anaknya. Seorang yang sayang kepada anak. Ketika malam hari dia tertidur, petang dia pergi main, kemudian selepas daripada Isya dia katakan apa? Kalau sudah selepas makan apa yang kita katakan? Dah salat, dah, pergi tidur. Ayo pergi tidur. Ayo kamu tidur. Kenapa? Sayang kepada anak ini. Sebab esok nanti kalau tidur malam tak sehat. Dia suruh tidur malam-malam, tidur yang senang, tidur dalam keadaan selesa. Dia siapkan tempat tidur yang baik, kurangkan dia cukup kalau cuacanya bahang, dia letakkan daripada aircon, dia bagi kepada dari kipas, letakkan kipas di dalam itu, hanya untuk memberikan keselesaan kepada anak ini. Ketika masuk waktu subuh, pagi hari datang, orang tua ini tahu bahwa ini adalah waktunya untuk sembahyang, waktu untuk sholat subuh. Selepas daripada sholat subuh, dia wajib pergi ke sekolah untuk belajar. Padahal dirinya tahu tidur ini merupakan kebaikan. Tetapi kalau anak ini dibiarkan tidur terus menerus, tidak akan menjadi anak yang baik. Tidak akan dapat mengembang daripada ilmu yang dapat memberikan ia manfaat dengan masa depannya, akan masa depannya. Maka terpaksa orang tua ini dengan berat dikatakan bangun, kejutkan mereka, suruh mereka salat, perintahkan mereka belajar. Seorang yang dokter dikatakan at-tabibul hadir, atau umpama seorang dokter tukang ubat yang pandai betul.
Ketika tahu penyakit ini dapat membahayakan satu sekujur tubuhnya, terkadang dikena ambil satu bahagian daripada barang kita. Azakumullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesehatan. Tapi kadang-kala orang yang sudah sakit, terkena sakit di satu bahagian badan, kalau dia potong ini tentulah perkara yang buruk. Tetapi kalau dia tak ambil bahagian itu, akan melukai sekujur tubuhnya. Itulah ibarat umpama syariat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada kepenatan di dalam menjalankan usaha ini. Ada dalam diri kita rasa mungkin mengeluh, berat betul ajaran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi hati-hati. Salah satu kalau orang ketika diberikan nasihat, Habib Mustafa Al-Haddad tadi memberikan kita banyak nasihat. Antaranya kita disuruh untuk jangan menyimpan sesuatu kebencian kepada orang-orang antara saudara kita satu sama lainnya. Jangan menganggap diri kita dengan orang yang lebih penting di antara orang lain, orang yang punya budi banyak kepada orang lain, sehingga satu kekurangan yang orang lakukan kepada kita, dia lupakan semuanya. Dia kata, oh kalau macam ni saya tak nak bantu, kenapa? Mereka tak pandai untuk berterima kasih kepada saya. Rasulullah SAW mengatakan, Innallaha yubghid kulla ja'dhari jawazin sakhab. Orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang ja'dhari. Orang yang congkak ketika diberikan nasihat, mereka tak nak terima nasihatnya. Habib tak tahu apa yang berlaku, saya ini dah lama sahabat. Tunggu dulu. Jawab. Kalau dibagi tahu, dia lagi pandai untuk menjawab. Sakhab, suaranya lebih besar, lebih lantang untuk menjawab daripada nasihat. Jifah dikatakan bilal. Mereka pada malam hari umpama bangkai dan mayat di dalam rumahnya. Himar fin nahar, kalau pagi hari kerjanya luar biasa. Tetapi kalau masuk di dalam malam hari, mereka malas untuk beribadah kepada Allah. Yang ulama katakan maknanya adalah mereka faham tentang perkara dunia dengan kepahaman dengan sangat baik. Tetapi ketika berkaitan dengan akhirat, sebaliknya. Mereka tak ambil berat perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala. Apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Innallaha yubghid. Cukup kita tahu bahwa perkara-perkara demikian adalah perkara yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Tadi Habib Mustafa Al-Haddad sebutkan bahwasanya bagaimana ulama Amfal Syekh Abu Bakar bin Salim, orang yang digelari Maula Inat, tuannya penghulunya daripada orang-orang yang berada di kota Inat. Bahkan bukan Maula Inat semata, satu antara Hadramaut, beliaulah saat itu penghulu dan pemukanya di antara mereka. Tetapi dengan ringan tangan dia khidmat kepada orang lain, tak memandang statusnya sebagai tok guru, sebagai ulama, sebagai habib yang begitu besar saat itu. Tetapi kalau berkaitan dengan maslahat orang-orang muslim, berbuat baik kepada orang-orang mukmin, tangannya sendirilah yang mengejarkan. Ini sama dengan kisah daripada Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, seorang daripada murid daripada Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Dahulu kala ketika itu beliau ini adalah orang yang alim, luar biasanya ilmu. Ketika itu beliau ini senantiasa datang ke pasar dan kemudian membawa ghirbah, membawa satu macam botol, macam galon daripada air. Setiap orang yang lalu dia nampak daripada orang-orang itu haus, dia tawarkan, "Tuan minum." Dan saat itu pekerjaan mengambil air bukan pekerjaan yang mudah. Tak ada parit, tak ada mesin untuk tarik sedut air itu daripada bawah parit naik ke atas. Dia kena ambil timba, dia kena ambil air itu satu demi satu. Kemudian dia suguhkan kepada setiap orang di pasar. Beberapa orang yang melihat Al-Habib Ahmad bin Zain yang luar biasa ulama, katakanlah seumpama mufti, guru yang besar, mereka katakan, "Ya Habib, engkau ini adalah ulama. Tempatmu itu di tempat mengajar, tempatmu ajar, lakukan benda yang lain, jangan lakukan benda-benda macam ni. Benda ni tak sepatutnya engkau lakukan. Carilah benda-benda yang lain, tak mengajar ke, tak pergi ceramah ke, tak baca kitab ke, atau lakukan tak ibadah dengan yang ibadah yang lain, wahai Tuan Guru." Beliau katakan, "Kamu buat apa di sini?" Orang yang di pasar ini ditanya oleh Habib, "Kamu buat apa di pasar ini?" "Saya berniaga, Habib." "Kenapa kamu berniaga?" "Saya perlu uang, Habib." "Uang kamu banyak?" "Alhamdulillah cukup." "Tapi kenapa kamu masih lagi mencari harta dan harta setiap hari?" Itu senyap, dia katakan, "Saya perlu, mungkin saya suka dengan harta." Kata Al-Habib Ahmad bin Zain, "Jawabannya ada di dalam kecintaanmu dengan dunia. Dan jawabanku adalah di dalam kecintaanku dengan pahala yang disediakan oleh Allah Ta'ala." Itu saja. Seorang yang paham dengan pahala itu tidak akan pernah merasa kenyang, tidak akan hilang dahaganya daripada kemuliaan-kemuliaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan di dalam setiap amal kebajikan. Sama dengan orang yang setiap hari bekerja
Dah kata dah kaya, oh kenapa bekerja? Saya nak kaya habis. Ketika kaya dia tak berhenti bekerja. Dia lagi giat, lagi pening dia nak jaga harta. Dia berarti dusta. Walalah habis. Kata nak kaya, sudah kaya, rumah dah 2, kereta dah dah tak cukup garage dalam rumahnya, beli tanah tepi rumah dia untuk siapkan tanah untuk letak kereta dia. Kedai dah bertam, tak tahulah berapa lot dia punya. Tapi tiap hari, oh saya pantang, saya kalau tak kerja sakit. Kalau ibadah, penat. Ini salah satu yang dinasihati oleh Habib Ahmad bin Zaid. Yang kita lihat di dalam diri Syekh Abu Bakar bin Salih, tidak pernah kenyang, sering penat daripada setiap amalan baik yang menghasilkan pahala dan kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dikatakan di dalam Al-Qur'an. Allah taala firmankan, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kalian wahai orang-orang yang beriman, cepat-cepat raih. Jangan pernah tunggu nanti untuk mendapatkan maghfirah, ampunan dari Allah dengan beribadah kepada Allah. Syurga yang Allah Subhanahu wa taala jadikan bagi mereka yang orang-orang yang bertakwa, yang luasnya umpama langit dan bumi, hanya ditujukan dan disiapkan bagi mereka yang bertakwa, beribadah, menjauhi daripada segala larangan Allah taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bercerita tentang seseorang yang terakhir dikeluarkan daripada api neraka. Ini jangan bercerita tentang syurga dahulu. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud di dalam hadis sahih, bahwasanya Rasulullah SAW mengatakan ada seseorang yang orang ini last dikeluarkan daripada orang-orang mukmin yang lain daripada api neraka. Ketika dia keluar, dia tengok tak ada siapa-siapa pun, sesiapa pun dah keluar. Bukan keluar neraka terus masuk syurga, ada tahap lagi. Dia keluar daripada pintu neraka, dia tengok ke belakang, dikatakan tabarakalladzi najjani minki. Maha suci Allah, maha penuh berkat Allah yang telah menyelamatkanku daripadamu. Maka sesungguhnya beliau kemudian orang ini bersumpah, maka demi Allah tidaklah seseorang pun diberikan seumpama pemberian ini lebih daripada pemberian Allah Subhanahu wa taala berikan kepadaku. Orang ingat daripada ketika dikeluarkan daripada neraka, orang yang mukmin, orang yang dhaif ini ketika keluar daripada neraka, dia berpikir bahwa ini adalah pemberian besar daripada Allah Ta'ala. Dia tak tahu yang sahabat-sahabat lain ini dah, member-member dia ini dah masuk dalam surga semuanya. Kawan-kawan dia, ikhwan-ikhwan dia dah masuk ke dalam surga. Tapi ketika dikeluarkan daripada api neraka, orang ini mengatakan ini adalah nikmat yang paling besar yang saya pernah rasakan seumur hidupku. Tak satu pun daripada awalina wal akhirin, orang yang pernah diciptakan oleh Allah melebihi nikmat yang aku rasakan pada hari ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ingin memperlihatkan kepada hambanya betapa mampunya Allah untuk memperlihatkan dengan nikmat yang lebih daripada nikmat itu. Aturfa lahu syajarah, sabda Nabi. Diangkat, ditimbulkan, ditumbuhkan satu pokok di hadapannya. Kemudian ada air yang mengalir di tepi daripada pokok itu. Maka sahabat ini, orang ini, maaf, kemudian berkata kepada Allah Ta'ala, dia dah janji tadi luar biasa nikmat ini dah. Seronok betul dengan nikmat Allah. Maka dia mengatakan, ya Allah, boleh tidak saya duduk di bawah pokok itu? Allah bertanya, ada apa yang kamu inginkan? Dikatakan, li astadilla tahtaha, agar aku ini dapat berlindung, dapat berteduh di bawahnya, wa asyraba min ma'iha, dan aku dapat minum daripada air yang sungai yang mengalir di tepinya. Rasulullah Subhanahu wa taala mengatakan, la'allaka sa'altani ghairah, dikatakan, lau a'taituka sa'altani ghairah. Kalau aku berikan perkara ini, saya takut nanti kamu minta lebih daripada ini. Maka hamba ini mengatakan, tidak ya Allah, confirm, satu ini je saya minta ya Allah. Saya tak ada permintaan lebih daripada permintaan ini ya Allah. Katakan sudah, bagi dia duduk di tempat itu diizinkan oleh Allah. Ketika duduk di pokok itu, dia minum, kemudian berteduh, Allah tunjukkan, timbulkan pokok kedua. Dia tengok pokok kedua dan kata Rasulullah SAW, ini lagi cantik daripada pokok yang pertama. Dia tengok sana, tengok sini, dia angkat tangan lagi. Ya Allah, dikatakan, Rabbi adnini minha. Ya Allah, tolong dekatkan hamba dengan pokok yang itu ya Allah. Allah Subhanahu wa taala, kamu ini baru tadi berjanji, kamu tidak akan meminta lebih daripada permintaanmu yang pertama. Kenapa kamu berani meminta lagi?
Rasulullah SAW katakan, wa rabbi ya'dhiruh. Allah Subhanahu wa ta'ala ini tahu di dalam hati orang hamba ini sebagaimana keinginannya dan betapa takjubnya dia dengan ciptaan pokok, tuan-tuan, belum lagi bercerita tentang surga. Wa rabbi ya'dhiruh, dan Allah maklumi ianya, sudah faham dengan keadaan hamba ini. Sebab kata Nabi SAW, li'annahu yara ma la sabra alaih. Orang ini melihat sesuatu yang dia tidak sabar dengan kenikmatan yang berada di dalam ciptaan Allah itu. Kemudian Rasulullah SAW melanjutkan, maka Allah mengizinkan orang ini untuk berjalan ke pokok yang kedua. Ketika dia duduk di bawah pokok yang kedua, berada di bawah, berteduh di bawah pokok ini, kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala timbulkan lagi pokok yang ketiga. Ini masalah besar ini. Ketika dia tengok pokok yang ketiga, dengan rasa segan kemudian dia mengangkat tangan, Rabbi adnini minha, ya Allah tolong dekatkan sekali lagi hamba ke tempat yang itu. Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan bahwa, apakah tadi kamu lupa kamu telah berjanji kepadaku untuk tidak meminta selain permintaanmu yang tadi. Kemudian hamba ini dimaafi oleh Allah Subhanahu, dimaafkan oleh Allah, dimaafu oleh Allah Ta'ala. Allah tahu bahwa dia nampak sesuatu yang lebih baik daripada dua pokok yang pertama. Allah Subhanahu wa ta'ala, pergi kamu ke tempat itu. Ketika dia duduk di tempat itu, ternyata tempat itu adalah tempat di mana pokok itu berdiri dengan kokoh di depan daripada pintu syurganya Allah Ta'ala. Ini masalah besar, sudah. Dari pokok ke pokok ke pokok, jumpa pintu syurga. Dia duduk di tempat itu, dan kemudian di dalam riwayat dikatakan dia melihat, di dalam riwayat lain dia mendengar suara riang gembira orang-orang yang berada di dalam kenikmatan yang abadi yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala. Kemudian dikatakan, ya Allah, ada malu lagi. Ini syurga. Bukan pokok 1, 2, 3, setakat berteduh, kemudian minum. Dikatakan, ya Rabb, adnini minha, ya Allah, tolong masukkan saya. Dikatakan, saya punya permintaan lagi, ya Allah. Ketika mendengar permintaan itu, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, madza yusrini anki, katakan kepada saya apa yang dapat memutuskan saya denganmu. Maknanya Allah SWT kan, lepas ni saya tak nak dengar lagi awak cakap, ya Rabbi, ya Tuhanku, minta ini, minta itu, minta ini, minta itu. Setelkan saat ini, apa permintaanmu? Katakan dengan jelas. Kemudian hamba ini mengatakan, sudah, kalau begitu ya Allah, adkhilni, ya. Masukkan saya ke dalam syurga ini, ya Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala mulai mencabar hamba ini, memberikan offer yang lain. Dikatakan kalau sebegini, di dalam riwayat ulama mengatakan bahwa Allah memberikan offer kepada orang ini, sudah macam ni je lah. Bagaimana kalau kamu saya berikan dengan dunia dan seisinya kepada dirimu, ganti daripada syurga ini. Orang ini mengatakan, atastahzi'u bi wa anta rabbul alamin. Apakah engkau ya Allah bergurau denganku, sedangkan engkau adalah Tuhan pemilik alam semesta ini, ya Allah. Syurga nak cerita dengan dunia, ya Allah. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam lain, sudah, kalau begitu saya belikan 5 kali ganda daripada di dunia yang kamu lihat daripada kenikmatannya. Bukan satu rumah, bukan satu bandar, dunia dan seisinya diberikan sebagai ganti, 5 kali ganda sebagai ganti daripada syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam riwayat yang lain dikatakan, kalau begitu saya berikan 10 kali ganda kepadamu sebagai ganti daripada syurga ini. Hamba itu katakan, tak ya Allah, saya tanya yang lain kecuali syurgamu itu, ya Allah. Nabi SAW ketika menceritakan ini, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, ketika meriwayatkan hadis ini, beliau tersenyum dan tertawa di hadapan sahabat-sahabatnya. Maka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan kepada sahabat-sahabatnya, apakah kalian tak mau tahu mengapa saya tersenyum dan tertawa ketika meriwayatkan hadis ini? Sebab saya melihat ketika Nabi bercerita hadis ini dalam keadaan tersenyum dan tertawa, menceritakan keadaan lucunya, kelakarnya hambanya Allah ketika meminta syurga di hadapan Allah Ta'ala. Hadirin, pahala yang Allah Subhanahu wa ta'ala siapkan untuk kita di dalam saling memaafkan, di dalam saling mencari maaf dan memberikan alasan atas setiap kesalahan saudara yang saudara kita lakukan ke dalam diri kita. Di dalam hadis Rasulullah SAW, bahwasanya beliau mengatakan bahwa ada manusia, dikatakan setiap umatku itu akan mendapatkan minum daripada haudku, daripada telaganya Nabi SAW.
Ada ulama mengatakan bahwa telaga Nabi SAW ini diminum sebelum sirat. Ada yang mengatakan setelah daripada sirat. Ada yang mengatakan setelah daripada mizan. Dan Rasulullah SAW mengatakan bahwa di dalam haud telaganya Nabi ini ada cawan-cawan yang Allah Subhanahu wa taala siapkan bagi peminum-peminum. Umatnya Nabi SAW yang jumlah cawan ini tak kurang dengan bilangan jumlah bintang yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada langit. Hafatah min zahab, setiap daripada tepi dengan satu yang lainnya terbuat daripada emas. Wa majrahu 'ala durri wal yaqut, di bawahnya batu-batu yang dialiri, di atasnya air. Telaganya Nabi SAW terbuat daripada mutiara dan batu-batu yakut, batu-batu sapphire. Kemudian Nabi SAW katakan warihuhu atyabu minal misk, baunya lebih harum daripada minyak wangi misk. Wa ta'muhu ahla minal asar, rasanya lebih baik daripada madu. Wa launuhu abyadu minal laban, dan warnanya lebih putih dan bersih daripada susu. Wa ta'muhu aladzu minal khamr, dan rasanya dikatakan di dalam riwayat lebih baik daripada khamar. Ini yang Rasulullah SAW katakan setiap orang akan minum daripada tempat itu. Ada yang minum langsung daripada tangan Nabi SAW. Allahumma ja'alna minhum. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita yang malam hari ini minum dari tangan baginda Nabi SAW. Ada orang-orang yang cawan itu terbang menghampiri orang-orang itu. Ada yang orang terus mengambil sendiri, dipersilahkan oleh Nabi SAW. Ada orang-orang yang diberikan cawan-cawan kepada sahabat-sahabat Nabi untuk disuguhkan kepada umat-umat Rasulullah SAW. Maka Nabi SAW katakan setiap Nabi itu mempunyai haud, mempunyai telaga. Dan adapun telaganya Nabi SAW adalah telaga yang paling mulia yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Tetapi ada orang yang sayang 1000 sayang. Orang yang mungkin hidupnya dalam keadaan baik, beribadah, dia salat dengan baik, dia hadir majlis-majlis ta'lim. Tapi kata Rasulullah SAW, takut dengan orang ini tidak akan meminum daripada tangan mulia Nabi SAW. Tidak akan merasakan daripada telaganya Nabi SAW. Kalau tak minum dari tangan Nabi, takut-takut orang ini akan masuk ke dalam nerakanya Allah Ta'ala. Mereka, kata Nabi SAW, adalah orang-orang yang saudaranya datang kepada mereka dengan tangan terbuka meminta maaf atas kesalahan dan kesilapan yang mereka perbuat. Tetapi dengan congkak dan sombongnya si hamba ini hanya untuk memuaskan hawa nafsunya semata. Dia katakan, saya tak mau maafkan kamu. Kamu ini mungkin bertahun-tahun dah buat silap dan saya salah dengan saya. Kamu ini dah kejam dengan saya, fitnah ini, cakap macam ni, atau minta maaf, dah main tangan, dah berkata kasar kepada saya. Sehingga orang ini tidak punya sifat rahmat di dalam hatinya. Dia tak maafkan sahabatnya. Dia rasa bahwa inilah saatnya saya menunjukkan kehebatan saya, semangat saya untuk membalas atas setiap kesalahan, kata-kata kasar, perbuatan buruk daripada sahabat saya ini. Maka Nabi SAW katakan simpel. Kalau kamu hidup untuk memuaskan hawa nafsu semata, tidak akan pernah merasakan haudnya Nabi SAW. Hadirin, kita di hadapan pilihan. 5 menit maafkan kesalahan orang itu, atau dengan waktu yang lama berganti daripada 5 menit ini, Anda diazab oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam api neraka. Waliyadzubillah. Pandai-pandai. Kalau kuat dengan azab Allah, silahkan. Tak maafkan, marah dengan siapapun, putuskan silaturahmi dengan siapapun kamu. Tetapi kalau tahu diri ini tak mampu untuk tahan daripada sakit, orang tekan saya, jangankan bahkan. Ada yang tukang urut, dia tekan dia di dalam urut, di otot kita. Aduh, dah cakap macam tu. Dia dah marah-marah, jangan tekan terus. Bayangkan kalau bertahun-tahun, beribu-ribu tahun Allah Subhanahu wa taala azab dengan sebuah azab yang tidak pernah terlintas di dalam fikiran kita. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Sabda Nabi SAW, mereka yang mengasihi, saling memaafkan, saling mengasihi, mencintai di antara sesama di antara mereka akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Maka maafkanlah, kasihilah orang-orang yang ada di manusia yang bersama kamu di muka bumi ini, maka kalian akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala yang itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah, amin ya rabbal alamin. Semoga Allah Subhanahu wa taala bukakan hati kita untuk saling memaafkan apabila ada kesilapan di dalam antara kita. Manusia yang mungkin tak sadar dengan kesalahannya, tetapi kalau kita mau menjadi seseorang yang jiwa besar, maafkan seorang itu sebelum dia datang kepada kita meminta maafnya.
Sebagaimana Nabi SAW dicontohkan bahwa Rasulullah SAW adalah orang yang ya'fu anid dzambi idza kana fi haqqihi wa sabati. Kalau Rasulullah SAW berkaitan dengan diri Nabi SAW, Rasulullah SAW adalah orang yang paling pertama memaafkan perkara itu. Kalau kita tak sebalik itu. Tetapi kalau berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, barulah Rasulullah SAW tidak ada kata maaf. Ketika orang itu menghilangkan hak dan marwah daripada aturan dan ajaran Rasulullah SAW. Terbalik dengan umat sekarang. Ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala diperlekehkan. Ajaran Nabi SAW diperlekehkan. Tak marah orang ini. Tapi kalau dirinya yang dipijak, terus marah di dalam hati. Terbalik dengan diri Nabi SAW. Maka pandai-pandai kita yang hadir pada majlis hari ini, jadikan Rasulullah SAW ini adalah uswah bagi kita, tiruan bagi kita, sesuatu orang yang patut ditiru di dalam setiap perbuatannya, agar kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita ditempatkan di tempat yang di tempat itu ada Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini saja apa yang dapat saya sampaikan malam hari ini. Saya minta maaf bila panjang bercakap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.